A lo sano, a lo sano, a lo sano. Ya vinieron a cagarla. Bueno, cuando vienen a la fiesta. Bueno, lamentablemente, yo le dije a los muchachos, no prendan eso. Si ves como ya. Steven, por favor. Steven. Apague, por favor. Apague, Steven, ¿No apague. está permitido? No, esto es prohibido. Es prohibido. Yo le dije en un principio, no me creen. ¿Sí o no, Pío Pío? Pío Pío, estamos... Ya se va a apagar. Bueno, estamos reportando aquí en vivo desde que han quemado la arena. ¿Por qué quemaron la arena? Cuénteme. ¡Peladito te da! Ha venido la empresa, Maleducada. Uy, mis zapatillas, porque mis zapatillas. Ahora ya no comemos. Bueno, bye, se acabó la parrillada. Se fregaron, ahora no comen. No hay parrillada ahora. Bueno, no comimos, nos vamos a morir de hambre por culpa de ellos. Hay que enterrar eso. Esto no puede quedar así, este caso no puede quedar abierto. La chuleta. La criatura, vamos a ver la criatura, vamos. Criaturas espaciales. Se quedaron sin comer arena. Pío. Que en paz descanse. Que en paz descanse. Y se apaga. Bueno, vaya ahora sí.